Awe mainta nos a dediká hopi atenshon den e proseso di hasi inventarisashon pa yega na formashon di un gobièrnu nobo. Den e kuadra di e desaroyo ekonómiko nos a tuma komo responsabilidat pa por yega na un programa di gobernashon pa 2013 pa 2017 na hasi un inventarisashon di e proyektonan importante ku ta bai tin un impakto ariba ekonomia, ariba kreashon di empleo i riba otro oportunidatnan den futuro. Invershonnan grandi ku nos ta kere lo tin un impakto hopi positivo ariba nos ekonomia, ariba entrada di gobièrnu, pasobra e invershonnan aki ta krea entradanan adishonal di loonbelasting, inkomstenbelasting, winstbelasting, e kreashon di un waf di container kompletamente dediká na waf di container so i un waf di krusero dediká na waf di krusero so, ta krea oportunidatnan nobo tambe. Finalmente nos ta pidi atenshon tambe pa e echo ku e área kaminda ku e waf di container ta bai wòrdu establesí ta un área na Barcadera, serka di Cas Paloma, serka di Parkietenbos ku Mahuma, barionan ku a sufri hopi durante e periodo di dump, barionan ku nos ke bai duna atenshon den e añanan ku ta bin pa mehorá e kalidat di bida den e barionan ei i nos a pidi e kompanianan ku ta bai ta aktivo pa pensa tambe ku nos unda nan por duna un kontribushon na mehorá e aspektonan di kalidat di bida den e bario for di e prinsipio di un good corporate citizen. Nos ta orguyoso, entusiasmá ku nos por forma parti di dje. Awor ku nos ta na drèmpel pa kuminsá kuné, tabata sin duda un bon oportunidat pa diskutí kon nos por sigui yuda pa loke ta otro desaroyonan den e region di Barcadera ku ta bira awor un sekshon mas integrá, konsentrá pa loke ta aktividatnan industrial. Anto sin duda nos kier keda partisipá pa tur kos ku ta trese mas oportunidat pa kresimiento den e region ei. Dus awe mainta amplia e parti ei. Anto awor nos ta bai, kon nos ta bisa, focus riba ègt un ehekushon di e proyekto pa nos tur por desaroyá di dje den un bon manera bayendo dilanti. Un bes mas danki, anto we'll keep it going.